Annig muitne an seo, yeah? This, yeah. Right. Go mbeanna díreib agus fáilte go dtí an Caint Ghairm seo atá gá cruúla inniu i gcóir le RTE agus le TechSpace agus beidir go tuiscint agaise itá géisteach nó chuineál plóisina inniuh ar TechSpace I bhíonn sa chur cuasaí technoliachtach an cín ar fud scoileann na tíre seo. Tá de chéad fáilte rút má tá siméad an Gaeilge má tá siméad sa gomarsáid tá tú san áit cheart mar tá trúr gasúr inanach lumsa inniu bhfuil trúr a bhí in an gáasúr a chatanis fásta suasach ní silcha sean sin sémas á fórta lísa me geo agus sémas ó Scanlan agus tá an trúra go plé le cuasaí telefíse cuasaí radio agus cuasaí críaltarachta agus cuasaí technoliachta agus an sin tá seam gasúr mo chuideachta léarthóir sinseach le RTE sna Kevin Burns agus tá taigh an tais chéanige de chéad fáilte Kevin agus chur tú héine naine. Gurf míle mágat Narita. Yes, well, Baléirithóir radio agus telefíse mé agus tuairiscóir chomá dibrig mé ar mór chláircha ortíí cosú leis an Rosa Tralee, Primetime, Scanal agus chláircha mar sin agus ar radio bhí mé go ar 2FM agus radio a hain Gay Byrne Show, Jerry Ryan Show agus léiríonn sé sin cecho seanas atá. Ach inis is ceann fáilme agus ceann ruachtainna mé agus an áthasarm the páirteach sa Caint seo agus nuair réitíar mar seo dhéanamh ceapar go raibh sé táchtach Caint Ghairm chur siúil ag an am seo nuair nach bhfuil deisig daoine dul a jaagháil le daoine eile nó gombeoch níomach sé Jackar teacht ar chaintena Lína gombeoch sé Jackar ar ghoine teacht ar chóirt chuig scoiln agus rudí mar sin. So an fág go bhfuil si seo siúil ná go léiró an muitne nó go dúramid ólas de gáiltaí féin na deisina atá ann agus na slíthe atá ann fáilisteach ar na man nó posta bheith gots na man agus tá go leor daoine ag iarraigh bheith gobars na man agus an tlí mar a éacham héin ar ná beidir na med tú ag gobars na man ach beag tú a gúsáid na man agus sin mar atá sé bíon gach duine ag gúsáid na man go háirann na man so síalta na léanta seo. So tá sé antáchtach taithí agus taithí agus ólas agus skillanna man a bheith a got de Caint Ghairm a raníonn tú amachchan sa. Ach inniu beime de caint le Bert nó Tror tú héin san áireamh a Narita atá tréis Ghairm a bhaint amach sna man Gaeilge agus tá le héad ann tá deis a got post áil agus obair go cruthaach sna man Gaeilge agus tá sé sin táchtach níomháin détain más a scoil an Gaeilgeú nó as an Gaeltacht tú tá sé táchtach gombeoch de rohéin de scéal héin a chur féhrádig daoine eile agus an rud a dalam mé héin ó bheith gobars na man ná an rud is táchtaí ná gombeoch passion a got go mbeá macántas na scéalta intíonn tú agus gombeoch go nascroch na scéalta sin as a tain gombeoch buinte ag na scéalta agus na rudaí atá táchtach dit. So muna bhfuil passion a got an rud ní fiú é a chur féhrád daoine eile. So caiig tú clí leis na rudaí is táchtaí dit nó na rudaí a gcuireann tú hain sima ontú. So sin an rud is táchtaí domsa agus an rud a germse fé hosnas na man an rud is far faoi ná bíonn tú a déanamh rudaí go bhfuil sima got ontú an tamar fad agus ní féidir le mór an Ghairme é sin ará. So ní féidir le ará nuair atá tú ag iarraigh clár a dhéanamh ní féidir le ará le commissioner nó aine mar sin bhla mé seo dhéanamh níl sima gom héin ann ach beidir gombeoch simig daoine eile ní bhuiá deis an chláir sin dhéanamh caiid tú léirú go bhfuil sim agus passion got hain sa rud. So ní dhéanamh tú rudaí achmháin na rudaí go bhfuil sim a got hain ontú agus nach rud úntach é sin. So sin mo chuidse sin na rudaí is táchtaí domsa tá mé trú go mór éisteach le Lisa agus Séamus agus uad hain. Bhrálam dombeoch daoine sásta ceisna chur sa chat agus go mé de freigart ceisna an tamar fad
féin na man agus conas an tadachas agus an éúint ceart áil chun fáileteach ar na man agus tásúlagan go méid daoine an obair sna man Ghaeilge amach an seo. So joid tú amach fééis sin san uair seo. Gur mína maithe Kevin agus an cearta fada don passion na bheith a chrí sin an rud a stábhachtaí. Bhí mis sébli na déag nar a hosa me cruúla le réidir na Gaeltachta agus lean me leis tu go mé eis go dtí a sinní stearníocht. Tá mé gur aáil go dtí an chéad bhean ar a bainil inne a bheitsásta éon cheiste tá ésa atá géistecht ar agart sinní lísa me go tá céad fáiltrút lísa. Cho tusa leis an gomarsáid an chéadú a riamh rinne tú céim lísa ar gar rá. Bhíon Ghaeilge tábhacht do chuid ag an námas dóí an rá. Bhí rinne mé cinenne go chofáda leis an garúa agus ceap gachéine ag an am go raibh mé as na bheabhar as contailú mé níor bhéon duine ag go chofáda le galíomh never mind an carúa agus ceap siad tá bhainse glán as a bheabhar. Ach an rud a bhí mé brandwords mé san idir bliana a rinne mé an chinine seo. Bhí mé ag géirí go leis an cumarsáid agus bhí mé ag géirí an cuasa befrachtaúla a bhí mé an aimimsú a dhéanamh. Agus bhreaní mé ar na cuasaí ar fad agus cheap mé breanú ar an legan amach a bhí ar an gcósa cumarsáide ar an garú go méidte go raibh rudí practicúla go méocht siad á dhéanamh ag an gach lá agus bhí an ceart go éis sé léh agus chomáile sin gur go méin á dhéanamh trí bhean na Gaeilge agus ceap mé sin rud eile sin skill eile a bheith agam nar bheith mé críochna ní bháin go mé mé an a bheith lé le cuasa cumarsáide leis an radio leis an televíse sin nuair ach be mé ná dhéanamh méle agus an Gaeilge buntáiste na chéad go ceap mé bheith agam agus bhí. Agus nar a bhí tú ar a garú ruá chatú chear blianana linn ar a garú ruá lísa. Cén léargus a thurása ar a bhás a chortúir do chud Gaeilge mar jagur a tú loníthe in Gaeltacht. I mean, a ní dólam gur félam chu síí an bhéir, mar an chéad a bhí ar an garú ní dúirt mé mór an ar chorbe mar bhí fetis ní rasa mé ar Gaelscoil sa bhanscoil nó sa bhanscoil, so bhí mé tatasteach le gná Gaeilge na hard teiste agus cé gur hiic mé chud is mó den rudí bhí go ráig sa stoch an ríte bhí tú hé mar leachtar agam agus ceapan beidir greibh Jackart í ortha agam leis an luas a bhíon le chud cainte ach seacha sin bhí mé an chud mód rudí a hiiscint ach thug sé coppla mí an muín a bheith agam a bheith caint níos mó agus a bheith caint le daoine timpearm, but bheith ar an garú mar bhí mar inar coní ann agus bhí mar inar gcóí lena chéile na daoine cén a bhí ar an gcósa linn, bhí cúpla cuasa eile ar siúil san active, so bhí mar is tócha ináis rudí sóisiúilta bheith ar siúla goin bheith mar fad le chéile agus a caint as Gaeilge, nuair bhí mar go seach an siopa bhí Gaeilge an, nuair bhí mar go chuig an teachtarna bhí Gaeilge ann, nuair aon rud a bhí ar siúla goin, bhí mar an anna dhéanamh tríd an Gaeilge agus ní étanéis sin a bhfuil like I mean just tá sé just ar an rud is táchtaí mar tá tú just tomtheisteachán agus go háirthe domsa os é nach raibh méid teachtal chuúir a bhí chug Gaeilge í sin bhí sé sin é tascáil go géir onas go méin an a bheith feimú i gceart snimián trí Gaeilge. Nus tá dream job ar bhealach Lisa agus tá i gobar sríomhán ó Gaeilge agus tá béarla idir nói go RTE. Cén chuir hála an teistú sin mar tasam gur tú gobar le radio revision. Cén chu síí dionha ar an neistú sin go dánig tú go dtín puinte se mar chalínógan is bheith gobar RTE. Yeah, folks hang ní chreid mé doíir chun cover le RTE go hé lá cin rá cén fáil lichtú do mé seo dhéanamh. Ach Nar ví san idirhínas bhí mé exmína bhir tá mé gurí bheith gobar sa radio, so racha mé thu gan óscoil agus an sin jo mé post sa radio agus beag sé be mé go ar an mótar bhealach agus just mé go ddíireach chuig an bus sin. Ach ní mar sin a bhíon, caiit a go trí na bailte agus sin min mé. Bhí mé go ar na chúlbóthir trí na bailte agus ag chuna bheith déanamh the éagsúla ar an meach. So nuair chuoine mé ar an óscoil bhí sais fear fós agam. Bhí mé gobar le gaelchailte ar fat trí bliana agus chuann siad san is rangní ar fáil do chuoine fásta bhíon sa gurí Gaeilge eile agus ruí mar sin. A déan sin neartar, ag sin an príomhar dhéana siad.
agus mé gobar losan, but bhí ag an am céine bhí mé hiic siad na sciilne a bhí agam, so bhí mé ag cur leis an ábhar ar lína a bhí acu, mar hampla tá cuasaí riomhheilm acu, agus is féidir clicáil ar an gnápa an aice leis an focail nó an aice leis an ábhart, agus is féidir éisteach leis. So bhí mé istíigh sa stúdio, bhí mar ag tafad a rudí mar sin, bhí mé a dhearra, bhí mé a chur lína, bhí mé déanana fiseáin dó. So bhí na sciilne in úsáid agam ach ar bhealach cinál éagsún, ach ag an am céine bhí ag déanamh clárca an seochas an siúd le radio na lifa a bhí an aice láimhe. So bhí mé ag déanamh an craile 6 mar chahabhaimsere mas higann mé seachas an príomh fosta bhí agam. Agus bhí mé héanana sin a fear tamil, agus an sin caiú pointe éigent an sin rá, okay, well actually barlam am ar fád a chahabh ag obair sa radio, agus caiú léimt, agus cinál léim, agus bhí mé ag déanamh rudí baga agus an sin tháinig post the níos, like post ceart más mála, cos ar nóí is daoine Jonacha ar fád bhíonn ag obair an radio na chud smó, ach tá kind of trí fos kind of cearta ann, and I mean airgad gceist atá a gceist go sin. So bhí mé ná bheith obair go láin aimsúr the radio an lifa ar fád bliana, basically kind of gceannas ar chlár agus dacham sin, agus bhí sé sin ar aus, mar ar stáisiún mar sin is stáisiún poblé agus is féidir rudí eistria. So má héantisteach ag an baniste sirtú, tá sé gurí chlár bricfast a hosnú. Well, ní hosníon an craile de an ág dína dóchlog. Well, an féile níos sin afrú. Is dócha gur féidir, agus just kind of rudí a friáil, like, agus ein rud gur bhil a friáil amach, rud a bhí ar aus. Agus an sin, bhí ag obair ar fear trééis just kind of freelancing, agus bhí ag déanamh obair do News Talk agus Today FM agus áitina mar sin. Agus an sin annig post the níos ar size panel níos in RTE a bheith obair mar BCO no broadcast coordinator sa radio. Agus an rud atá gceist le broadcast coordinator na size bíonn tú sa studio, bíonn tú chuna léana, bíonn tú déanamh glór admin as mar sin. Agus ní bhíonn sé really ní bhíonn sé an áitina eile, ní bhíonn broadcast coordinator de go ná na stáisiún tráchtála ach bhí tá in RTE in radio. Agus so bhí ag obair an casual panel a bhí ann, so bhí kind of a copball timppel, so like dom rud é greibh duine ar sira, bhí ag lína seachtach nó tí nó greibh duine breise tastal réimse, so bhí ag obair ina chlárca ar fád ag an am céine bhí ar fanéil eile, so ríist ní postéach ní tú ar panel de chlárachtarí in radio na Gaeltachta im lá clia, so bhé ag lína isteach do riine an sin. Agus an sin bhí ar fanéil eile, so just bhí ar golóir fanéil agsúla ar fá tréimhse an ada. Agus an sin bhí mé ar fanéil de haidóí, agus an sin sin an nóir fóráis éonáis kinda chunra a raibh like mé ag obair goláin aimsúir le rud éigean, so furas chunra ní mí ag obair ar chlár maríon fanúcan agus bhí ag obair ar an gláir sin a fan ní mí, agus an sin ina dhéir sin bhí taidirí tastal sa telefís agus hui mé chofada le chlár go gaige ó héamh na telefíiste. Agus sarí gre sin chofada sin mar scéal ach mé géirí sin a léirú dus na dádaí atá géisteach mar orintanta déach sé tarlú go dagan tú amach as an osscoil agus chuann tú isteachar the dream job agus déach sé sin tarlú like go héasca ach a chud is mód an am tean tú ag déanamh rudí éagsúla agus tá tú boga ar a rud amháin agus rud eile agus gahéon rud a eolaíonn tú ar an mealach caríonn sé go mór leat ar an géad rud eile agus ní droch rud é a bheith ag gol tríd na balte seachas ar an mótorballach. Yes, málam gurúir tú sin lísa cáiríonn chulrad be na postéagsúla bhí ad bhile tú go leor taí ar mealach agus tá sé sin táhachtach thug tú leite ag an bostatá agus bemuid caint fiad a fosterbal tu go mé eis go dtíú gur míle maithe héimus í Scanláin thug tú sa beg nach éon léim mháin isteach go dtí radio na Gaeltachta ar bhealach nar thug éis na céime. Hug agus den maníine leat an stoi job a bhí amsa sa saoire na ríad a chola hára héis agus mé go golaiste agus ag an scoil nag me má gobar golaiste legan agus hála se agus me críoch mu chéim hábhíidir sa céirte ceappain gur cuatú panel chlárachtarí a gasla cinál cos leis an toras céan a bhí léise go leor bailí ach bhí sé cuatú chlárachtarí sa gceann áras agus thug me chuiristeachid agus rélíonn chuoine me tá déile faoi ach gcuir me gluoch le gáil gaglubh agus cuiúir a bainil me agus sin bag na 7 mblion noch an inis ach stoi bag an eile go mo hóidir hort is stoi chéad láise for me an na meán cearta ná
gas ní ag na chaachna na chaní beidir go nach marráster ag ná hí sta hí losíocht leis an legan nach chuí gailge go chláircha hí TG cead a chuireach so hí dobal go leor atarú an tamsin agus tá gcónaí le ach is stoin which áráite adháil is a bhí mes céadrá gailge go Teletubbies ag ná agus cénach mé réig ag na character a héna bhí gasúd has nach an agus chu muid gailge thug muid gailge rób ná agus I suppose in the sin nuirite go leorbelí go binne chu hosta mise máistid mar a lo lísan sin leis ná go leorbelí idir atrap chum ag scoil bhí se gám chum ag mscoil agus ag mscoil in tros an Gaeltacht just tíach sta borhain se go seige agus an sin bhí se gám gneach me siar a tíhile seachas a chuil steach gaiile ag an acadamh ar I gar rua agus rilí ní Rossam in áide kid wen na mé na céime be cuioch le tanrétar bhealach go marrá ag pointháin á me ge le múna nó me ge na gartaí. Rilí ní tú hí agus kaint an néim sin isteach sa radio ní ra cheapam go bin a hálach in áide. Bhí me gera hí rá an bhí me geína idir monaíoch me abid sna meáin gur me gal facht no goch gonosloch na Guardí so ríist mar ag ná bhí ba carceochtta bhín ri hín tíd ní an tíín chuh cuasí acnamecht os éis hín coolú fóstar an tamscoú acnamecht agus bhí bach an Tervis Feibli ein den hort steach an bevin na Guardí agus go hort freschen. So ní mar kun ma rimen is písa nó in go mecht echa gobit sin airnal me trein an agus sin a rinne me. Ní ran cheapam ag an nám was had meannacha égéinte satá se bheith I a híráidlí the freelancer. Bín sé deachar scatí misisnach a bheith an naibro ruí maach agus mé tú fósán hééis sin a blianta. But is dói gur chóirseacham gur san airnal go bhí hang hóga séní nachfuil má an máile agus in áide is dói nús lísa hí me tríal rudí difriúla ag an nám céine daib me rá cócareachta telefíe hir TG cead fe cúpla mí an saoir ar chríocht me chéim for my post idir míú 6-8 na rud kins TG cead lé le chlár cócareachta ó cuisine agus mar tá me ri isceir a goblis telly agus du me se agus du me siúd. But really, ben net just muinte go de chleigen agus berá okay to me ge sean agus be Brian Dobson fin me cadacha. Ní aibín se ma education le cat couple job difference a real agus an rud faoi an le couple missions telefish are no actually nos hamish hard se gan dorein as ran cénne staach go TG cead go blian tahiaibblivian agus sinna an náide a reinine beidir mohíimse na chomersaid gus stummer am right actually bei man an dinne me rudkins ní am kid a hain fós na chomersaide but go me leis chokins vi trorein skapi himpel er tach hier mal na ha scholars ag nam vi missiontíháin play a Stephen the Idirline agus TG car player agus rudi mar sin agus vi sémas agus Rosví na garne elegant tach ach go leorbelí hug se de steach muid sa studio television it's in the job ní éagsúla play le autocue play le camera play le beidir amtí chur maicinní íanaí tuaircúna leis set réit rudí so tríala tú rudí éagsúla leúlagus go bhui tú túir me cinint bhui kit a wet so bevin haví agus a cardé chiaapin ich diecht me stoi go femal le telly was me an carpís nonsná a goni ach in áide ní ra chiaapam go le ré an réilteachta a bach me chofáde se sí an líne tá me stehan me go 6 million an ná mí man fóver no defover se hagin be me 6 million an so tenni se go bralum tá tahí really now into thoughts agus na ri tá hé no hín le na macha te an át chláachta
célínse le rudí éagsúla, tá tú de láidthir, tá tú de léadthir, tá tú de dohanna fuime scatí, tá tú gagrú PC fuime, tá tú pléile ceol, tá tú duna seisiú agus eile. So you know, tá an éidir gan rudí sin clódaí ach ten sé eistóí go dtín trein a le formid na bhí muid duna ar game agus tu sémas agus lís agus óhéanaí ar nó freisin. Tarlínse gonne tú céim agus spéis nach chuil baint sa beige leis an jobhfuil tú an isis. Tá go leor mútaí chu gas tá sa gréiltuireacht agus you know, just lumsa stoi grisha trahul gorma kina leim di de gesteach an er bedoorbeling de skoma me fós aanbuchs let agus you know ta an edit agus ni ra heb am fi agus mu gal ik gochte gemach golag mag my leef no noocht er 2FM no er lyric no er Radio 1 no ein an kopsing leige agus ja is kinal betrad hin god me tarlu skati agus you know, I mean, to an the mar chuid go chlárachaí will, you know, na milliún géisteach loper fut na tíidir ar fut down agus seála a radio an gailteach ma mar ní angúil pobl dílis éistúí in Chinese ach tá mar de sit mé na expats na daoine tá i mó haar leir like America agus sa Sasan agus díach just mar hapla an lahanana deargerman fón sa semanúíochta agus duine cinnta bhí gur airtas a chuir isteach á maithid a bhí géisteach hall i Huddersfield de Sasanna agus tú alta ní sean agus tá sí géisteach le heachtain agus rudí agus mar am god you know agus tá daine anna tá chodílis go bhilge fiúáin agus é imíon meile leis an éidir te blianta agus you know petroltaintíocht amach god tá muid duna was me heen het moet een aanjob maar ta die fós géisteach lin hééis net het blianta agus tá andílis agus you know tá díilseach ná an gúnig heb. Sorry vi faction really fa. No tá héimus agus is mórta sa chorda a bheitna sin rá go tú aréile de hanga héin agus dtíanana job go daine le agus tá cosise le chumá in ná na telefíe tu mu réise sin ar ball agus be mar léile teanagus le rísa Tá gur dtí sémas á fortanis héimus runúni tu sin chéimú héidir ar garúrá cruúiltú an scohíanad más bise tá rá tá cead am se isna rámar tá me haine lína sé a grilltra radio chotú le textbéis skib séad lohu vi méide a go leor déile. Ceir hála se bhfuil tú le textbéis a churchan cín na technoliachta scalanní na tíre? Ja, stohí sáisteach rud a hosa me foi an arnáil na telefíe rééis TG Cair agus stohí go leir sémas a scanán in sin tréimh se chamuid a TG Cair agus stohí go binine ar bhealach a bheil misiste sa telefíe a dús go mai cena bhí ansí mamsa stohí sa telefís agus sa gamadorcht nar hosa mamach ar dús nóscoil agus Darlum tréimh sin ní mícha TG Cair dúsbar a coolla ceair agus punk ag an nám agus darlum mar a hála a camadorcht íana an tréimh sin agus Tá hosta se leis sin agus an sintíach éis clíochnú a bhí is ceirtéig bhí me gobar sa leis na cúláin seán agus éman na cúláin ar chláirichaí éagsúla fásnéise GA USA agus sin lig mar fer coppla múntá míontí na dhé sin gobar an rád chur na chláiricha sin gríoch. Agus tíach an dhéisian stáhí mu a cancer i gobar ar an freelance agus stofánig posta níos sa géirí tíach an dhéisian a gobar ar chráir Dr. Dúiche. Agus stáhí go bin an rás mú a ide Cybermerk an chéblion chama tréimhse a gobar a gagarthocht agus dtíanana pócastí agus a tafad ar dúsbar agus an sin gon darna srá agus gon trá zeirhá sin go hánig mar ráisigus mai léún sin. So stáhí ar bhealach gur síon na léadthachta is smú a chur me sim agus féile cuasí banisteachta. Agus an chinstaí ar bhealach agus go bin agus an as tá me so hánig me a textbéis a dúspáre bhá ví a hochtéig his téh se chahas na ná it's in na trainouts na me frohiacha so gur train ar fá go búntaí ar fud na tíre agus an sin hééis seart rins míí chatin se hánig posta níos i banistú chlár agus stohí ó má léimse i plé le cuasí léadthirta gur an simam sa banisteocht agus dohhar sin chu marsteach an ró agus an sin form an ró sin so tá plé le cuasí textbéis stohí ó bhíide
So hochtéig sa Féile banistún chlár ó chumid go náisiún toáhí is an líide. Ach stohí leis sin héin bhealach go buí beag an í nóhí an meán ach fósain chuine mo chuistin doras in sinna fear tréimhse chama tréimhse bliana nó cían blian a pléileachtar gá BFM gá hangach chumá ceanna maid an de saharing agus bhí me pléile sin go bhfuil an chuihfuil cuasaí sa lá van blianochan go bhfuil cuasaí mu. So stáhí gine mu le ceapan is cum gine mu argáise stin doras bhealach cinint agus na tasímat na meán. So tá se simú sa bhealach is nílas cenátíocht na suasheapan ar hosasú a gobar an airna na meán go tú an cléochnú suas in éon cinál fust éagsúla bharíide. Ja, aber sin pointe hemus runne lísa ús dútí hí síúr cuatar bailte rud bhí geistecha gonneacha sí ní an bhórdíirecha ce bhí bor castacha a thug sí lehan taí ó fust éagsúla. Tá sé sin táhachtachas dóhí gan doras a gúna ar dhéise be hémus agus misneach a bheith chuiristeachar fóst. Beidir nach chin rud godíirecha dáhaite ach go dúirte I drothú beidir gan éon húlaid gan éon chunéad leis. Well sin cheapan agus dohar na skillní cheapan ómanús na meán garíide sta go mín meascán mór skillní fucinn tú suas réidir chéile agus cheapan farsanna gáil siar ar tréimhse negative agus ó gáile gohfuil an túfas skillní fucinn tú suas gus tú meascán níl tú stahí I dtíanana rud amháin tú pléidir televíse tú pléidir radio agus chuir tinna chlárachaí beo agus ufaí rúhhar míach sa darna blian agus rudí mar sin a cheapan pucinn tú suas an túfas skillní a bhar sin agus in sin tugann sin leat agus ú gal a ráis a síl agus sin ar bud nílas a ggéine sa cha mé mu sna blianta amachrún ó híh na hána léagsúla so sta go bheice mu link gámuid ach ceapan an túfas deisinaí mun sin go bin rud is táhachttaí agus ní réon stop le cuasaí agus is eiste go rud le dar sémas ní luchi a bhí hosa se sta hí pléid an meán ar dúspá agus bhí mis chuí cena hosa mise ar mar déirm héna gúnaí ar an tíhile gon cheamar bhealach goháin hosa leis an astrucht agus rudí mar sin agus brandú siir sta hé an nám tairreach na galibh agus an astrucht ar bhíh mu dhéanana lei sin fa tréf se blianta agus tá fós arsúl a cinn goine yoga has mu lei sin chamis in sin an héisisin a raige tréf se chacha Ross narún agus nearchláach eile ar sáil an go TG cehar so is eisteach a rud a go hatú híháin gotí bhile agus is cumar chlumsa an nám bhí mise a plé le cuasaí telefíse an nám aber a gasúirt agus stuff agus gan éon sí mar bhealach háin a bheith plé an tí bhealach ní an tuiscin sa mar staí bhí me scoilchum se chéarn ar a garú agus me gar bheith gaibbrúach cedí me gar dhéanana agus actually tú hain ceapan óí hánig isteach láháin agus kaintfuin agus in sin na héisisin ceapan neach mit san nach a bheith garúa agus go ra agus in sin na héisisin chu me sin óháil I pléile se géim agus tá me an nám as a garú a mise agus sahí bhí mit a brandú ar chuiristechar a CEO agus stuff sí mar héin á ní sam me ge bheith a chuiristechar an agus I me geachcht ómáile ní hinna mar chu agus formeisteach ar nach ar an CEO agus an sin sicht mit sosan. Agus sin ar rud cheapan gohfuil an túfa sessions a meán, go bin rud asúnta sí faoi nach bhfuil éon stop ri ce is féidir le dhéanana go an bhar éon riomh gon scáán ar bhealach goháin agus bhfuil an túfas postnaí agus gur féidir a chríal agus I dhéanana agus go bin rud a sáfií níl éon lá mar a chéile nó níl éon staí níl tú a wasú an náháin agus a róháin má tú ge bag ra. Se sin focail mar. Lísa nar is smuoine túir ar méidir tá baintach go dtí seo, beidir nach ceist an éráiltí seo, bud céir den rud is smúg bhfuil bród ort faoi ó híh do chud tíar me do chud aglah beidir na daoine láirtúlob ní mála mun cheiste chorar bhealach ach den rud is smúg breganú ceir tá dintad go dtí seo. Yeah, so a kind le daine is mála a bheith ag déanamh an obair sin a bhí tú a dhéanaan gach duine bhín sa créile is a chur léachar daine is a fáil brief agus tanín sin go mórlam mar aber láháin détá bheith a bhís a kind le fear bháin a bhín sa gobar le NASA like láháin, right? And then lá eile tá tú kind le
uint beidir go mefa kaint le beidir kiltor no astor, will an spéisi go down ag tá tusa chur caitu bheith anna forsinta, sa tusa chur scartir an duine seo ag déanamh de fus, but like I go the clicking, you're like, seo an duine seo, cibé duine tá ann agus, go de go leir leis an duine seo agus tá rudí mar sin orint a bhín sé cinál surreal, agus fiú is dócha na rudí is mó a hasan amachtam is dócha ná na himachtaí mór a beidir nuair a bhís ag gobar an Radio 1 bhí deise go bheith gobar ar an géad folk awards a bhí ar siúil an géad ceannach up sin riamh agus imacht mór mílte go bhí an sin in Vicar Street. So ní hégur chlár radio go dtír go bhí anach chlár radio bhí an ach bhí bhí imacht mór timpplair agus is tócha an chéadúir dom sa bheith ag gobar ar imacht mar sin agus bhí sé just ar fád a bheith buinteach leis agus a bheith ná an kind of machine sin a eáil i gobar agus is dócha it's so good. Like it's just a kind of dainy. It's equivalent or on in radio life. Grev couple of kilters to go in aber Marky review she stig law one agus the Mick Flannery stig law ella agus go to ho congrach though is the studio agus he had the monacarda agus just an triactive winning lishin like will desh got the bit dirical sa horma just for the immersion and then just on gná stuff o law if in sure good where you kind of go how is it my job gur go de gom fechen sheer quit them cartlin like need gur gahin law nu go just ag fechent cartlin television agus it's over cruel being agus being to a goni sa tour wat ik fi le ach full tain is kinal wow that like dan in Kershi is shot they're gonna agent they do not make an olis fwin over like color into you well Branny Mayer and television shinner in the May so ruddy Martian events or into just shasting to sheer and you're like really is that agus Lisa Robaint leis tá an súltíar rinne RT in mína gailge an creaal gailge rinne sé Robaint le sin chomach an teachtan chokáte RTV Bhí go le Dermot Hannan sin ar sin bhí léir bhí sean facial ceapnig well bhí sean facial dom sa bheith go breir mar is dócha is féidir fecinn siar ar an RT player mas mín liv couple of focail mar chun trip Jackam ach is dócha domsa mar derm fásan níos níor gailge sa tacha churbe right so má bhí rud ag intersúil ar an telefish as gaid ní raibh mé brandware because ní bhéin an anna hiiscint so bhí sé anspéisiú domsa bheith brandna siar an chláircha seo ar fad a bhí déanta as gailge agus is dócha bhí mar dúr in de chláircha a raibh sé mar aimach a couple of focail a bhúna do Greenie so Bod who's kind in is the reach with the Marsha agus vi anspéisiú dom brandna siar agus fiú brandna siar a héna televíse de an stíl agus an stíl na tá artha ó na seacadí rá agus gar mar sin so a bheith gobar chlár mar sin where quit the fust is literally ag brandú ar an televís I mean native sé any sfar agus a hémus vig mar der siad sémus be go modart lawer tusse le mália vi duna op intochas kimach me gan gan vi aglavagi kinland tra rins TG Caint Ghairm go a deimse tú ví tú anwort a chas an opper sin agus heapan go bin lá Lisa sin fresin go bin am rud goháin tú de lá le daoine agus cean go isteach le daoine nach béige nach watha marach sin agus le dúche le sin am rud a smú a bhí ar fáidirí amsar a ríden a Ghairm goí nuat agus heapan go sin Harbh tábhachtach ag an am go TG Caint agus go bhfuil inis bhfuil an túfas gá dhéanamh TG Caint is go mu fecha go leir daoine nu ar an scáil an inis agus ceapan go sin ítach go mór le cúpla bliana nuas le bailsa agus stuff tá taí ó chuin agus stuff mar sin. But a gur an Ghairm gar nu sin ád go teagúnaí Harbh simú agus go tú gur daine cinn ád chamá cena tá difriú tá go leir gan na scéal a cena cluistí bhuiir an bhuiir agus duine cinn tá hééis go ráig ru cinn dhéanana a síl. So chamid stéimse síú ce a lá me le lia in hospital níomh sémas lob agus Ghairm gan scáhuas Sharon agus sin am rud ceapan go bhfuil ítach bheith an tréimhse chatha Caint a daoine, but sin am rud a smú chuir mis Simons na meán agus ar chun an fós fá ide ceapan dearan na gúnaí go bé I gamsú scéalta agus a tuairt deis go bhhaoine ar scéal a ionseach chamá ceanna agus an túfa scéalta mun sin chusin le faoi, but nach chusin le faoi
chodáin sin bhealach bháin, agus ná bhahan mu de gáil isteach agus tréimh se ama chacha le daoine i ní beidir rudí Harlands go percent agus stuff mar sin agus cean gan chlár rinne mu le TG Ceathair an ná nach chamid fad leis an réig agus rinne mu on refugee crisis ag an ná se Har gunas in Europe agus stohí gan cuasaí airí ó chunna le ar bhealach bháin ach tréimh se chacha an má haar leir Caint go amach ar a tal ar bhealach bháin a bhí de se glár sin gan éine go nach ad go amach agus úsúla le dí go bhhaú daoine mohan agus fá, because sin rud faoi mat tú nach scéal atá láidir tú na Caintóirí agus tú scéal láidir ar an tal agus sin Har a tábhachtach. But ceapan mé a sá ceapan si go ná na meán na deise áils castal a daoine nu agus deise áils a go scéalta a inseach ar bhealach láidir agus deise thuirt go líní freisin in lá a bheith acu le hinna scéal sin inseach, because tá túfas daoine muinsin atá i ggéire go leir ránú tá go leir dienta agus nach míntain faoi go bhecin muiad ar televisionú ar a radioú hépicha a héin agus go séintach bhe an deisian thuirt go líní a bheit an bheith Caint agus bheith inseach fún faoi méid stofíntacht tarsúlach mar fu an tíre. Se hému sí scanlan tá do choséit nána telefíse chomá tá tú mar chréiltóir béle an láú na mírní béle leis na hamáí. Chomach rála déna de héimeis de radio agus telefís. I fiúhanig go buinte seo. Mecht tú máilta dro na telefíse agus na beché neitart ní chluise radio na goilta na tead fin góra bheith sé. Keist anna wa is prehimpichte really homisteach sa television race agus fra me de kegal second ach vi se go me chin me mar do man stoke go me ge le television in échli agus has meid in a peblich kon chlár go chlortide en job vi am ná vi me fó an áskal mar harle se agus vi se an agus hannig ko blian agus dierkolter ma si mar an call an chlád in leif niisk agus sin a harle. Ní a hadisisin televíse dintam rivisionréite agus I méle nu in weige as komportí wa weige me ach mar si am goile se telefís dorá because tá rugin fi radio choma tá rugin a radio sem mé agus go gur bheith paint a pector dinne no gan observasiet no an ru sé dhéanana nach féidir le dhéanana le telefís. Tá dá le telefís le fís agus format ach le radio is nach fa radio leréiltar radio bhálacht hir go microphone gohfuil stoi níos mó laam leis. Ach a mé nána dáráid astal is background culture le, but no an cinneall daon lach stoi, but amach man an péidir go an dáráid astal bín ítach, mar smálam is bralam a dácheanna go agus tá rud cinn faoi telefís agus lálís an sinad actually níos túisce was is agan segadtí point mín rá, my god, bhfuil meid an job sin a bhfuil me cinneall I mo hallan bhfuil me bringlóid í sort. Mar an chéad is kind of dear an kolcht go media me jennen scoortide hecht agus an klare jenne agus an ide kan me kids togram winni nach basam when you rank your hadischen bill Kelly agus vi ag naam vi me pléile editioneer et regional geldchte so vi me mo frihood de klaar sécher hobby agus hochtig agus netig so vi klachte bill cholewaiten am longe ine if I would gelijk agus vi tú smacht tú chlá agus vi tú cordini na agus vi tú cordini vi agus rudi ach ni hanan sin agus telefís agus tá am nuide agus tá héirí agus tá nach sémas agus ag Kevin Freshna bín pointí an vín éidirhor na stúrhor weber canal et toort koede isteach a chlóset koe kertí dá héan no het ki a héin ach vi me ste set agus vi tí ag naam Lartún sin go mé na hagla v méle ní hále se gotí im léne mar Harling se agus nó nar minske agus vi mu steir se agus vi goor mei alle govid míle medicin déine cadí stechar se nísmo so tá mu si agus mu chuna gene agus a gréil ní steirning tróna sin agus chohort ach cuiinelum chom me be gon chéidir telefís I think it's mín warte raví agus an néideag agus
bhí an stúrthid in mo chluis agus hebig the hain bug an tower do and rinne me start harted há second and Russia am rud door least my god we actually stin jokes go go kind le couple míle dinne a telly so tá bosna tá rush cinn a bant leis dá rud agus is smáile man dá van an dáráid astal mas féile masnínas mar daine á job an sa dá rud me stoi goil man an dá rud agus níos táhacht fós go banana dhéanam a hang héin rutá táhacht do chumsa mar tá sam ag pointháin couple blian nach an nisnear na job méle go ganna cinint agus ófasach dacada ach ní chear goach daoine dom an deiris a rudí 10 meile chusí tegan tá mu hinúil go leorbelí méige agus ní sinúil méige na tam méle ach tam ná an dárá astal by the way hí daoine chunéir le an rudí méle ach so taine an dárudlum ríist bailachan adal le cheiste agurt so bhile a péí agus hokin le sémas sin fresin seach go rud a mu bhád níos comportí Díana stuff as goilge agus tu mis as go dín chéidir rinne mise chlárá hangach le aber le gá BFM agus hí naiad struggler me gal isteach ar dúspar because hí mar allam hain Dí ne clacht am in de beg, ní rein clacht am dina ein lá na Berli agus kom me ché wat an ste vi mu ste aber vi met er neer agus sé hí me ste hart laskri me ke am gal ra agus an nonnas gotéine chin is na seach nach gal ra éiska agus eiste go rud an chéadkop de seach ní mis an neir lá ma wadwad nís goige agus mé wadwad nís komportínse agus an sin be chéle vi ma fá nís komportí sem mére ach an sin is eiste go rud a na chlá be agus pléile of bio I think is gralum session but nu tatu pléile agus nu hokus an brúwart nu ru kins gal míart cha mar ra a gúnig gan jompan an réige because í an go man an kun kan goige wat nís weite agus na mé rud tam agus ní tá valirtar fad an domsa mar is socha déine atá géiste agus nach as an réilfatóibh nach hí an gréil an chéadtanga i gcóí be ní sé arn sa ru dhéanamh méile i gcóí just I mean be mar sin go jo because Berlin mo chéadtanga ach bín se an dachar armsa massam a bheith ag ahrú aber so láháin beidir goménig go radio 1 láháin beidir goménig go radio na gaita agus chuirte surmé like Barlam bheith tréimhse i gobar dangaáin agus tréimhse gobar danga eile ach socha pointe do beidir dus na daldítá géisteach is like Capandini ornte má tatu Jennifer the ascoige go make to pigeonholed ascoige agus go sin over the Harlows but ní haar herbit like kind of metatá sin mar is socha tá derhin beidir lach agus látíint agus á heb goige agus béle de agus is féidir am a bheith gimacht idirrátrub agus vertréifle tá geis nach lá but it's féidir am a bheith gimacht ag dul idirrátrub agus ní Goort a mass go gapan dine gur mí vantáiste an goige ach ní sé riomh bheith na mí vantáiste mar sin an chúis go bhain golóir post mar gohfuil an dárad agam. Ja, tá sin an táhachtach a lísa go ruirtú sin is málam go ruirtú sin go bhórtó níos mó gus tá ggéir ar a buinte sin tíireach ag Kevin atá ní sinna sé begéadríb. Kevin i duáile sin nach éon bhí buntáistíon réilge gur buntáiste áhór go láirín tú gailge. No, ní hen túlach an tálas ach an rud faoin á leis na man agus go háir inis tá sé antáchtach bheith ilgnéach ilgánach go meá nán réimse lehan skillne agus is skillí teanga agus mas féidir leat gailge leart cad tú deisina áil agus cad tú obair na léanta seo bíon gachtainine ag gin freelance an tamar fád séireabair agus brahan sé cévé deisna dhéann tú a med tú nán career of winterach. So caiig tú golóir deisna áil an bheith gobert go lá aimimse nó go leanúnach, agus tú golóir daine a rahena gomsarú agus bhí blion maith aá bhí si thuas seall, hí seall agus sin dimimiigh siad leis na Gardaí nó rudí eile. Ach an rud fin ghilge, tuaigh an ghilge deisna dit obaráil ó am go chéile. Tuaigh sé deisna taí áil, skillna áil,
formise deisna leis an ratnis gomaach le taidá le telefís nuair bhí mé gobar a radio leis an Gaeilge rud nach bhui me I Merle agus sin bhí me ná bheith mar léirethir telefíe de bhar an taihí a bhui mé amach sa Gaeilge. So fáin tú deisna ag gamana iúnacha ditse agus casan tú ar riine agus gin tú ferbert ar na cuid skillna tágat agus ag an am seo ag an ní seo tá sé Harbh táchtach de cuid skillna arbert agus méadú na skillna tágat agus ar bhealach chomáile sin tá sé táchtach go mbeadh spéise go I níní ar nóid ach ag golóir ábhar chomá agus ar bhealach más rud é go bhfuil an Gaeilge a got úsáid an Gaeilge. Tá réimse leathan daoine an sin cainteoirí an Gaeilge a détá úsáid ag gláircha burla. Tá sé táchtach gan an dúir sin a gúna ar tain. So tá sé Harbh táchtach má tá an Gaeilge got, má tá sport a got, má tá aon rud a got í a úsáid agus í a chur leis na skillna tágat agus thuirg sé deisna dit námbeoch a got ganí. So buin Harbh agus tanmhás agus tá sé táchtach. Agus chomáile sin tá sé go má deisiáil an Gaeilge úsáid. Fiú man ar as an Gaeltacht tú. Bhain mis an tanmhás cúpla bliana a chahabh ag úsáid na Gaeilge le clár go Gaeilge. Agus bar muise churm go gcuine. So má tá daine ag géisteach le seo as scolna lá Gaeilge beidir nach cainteoirí dúchas a chéad. Is féidir fias a chur de go Gaeilge agus as bheith a úsáid agus is féidir deisnáil agus buin úsáid as. Tá a go táchtach tá na tuairmí atá go táchtach. Tá agus táneart teachtarachtaí teachtarsteach sin Eva Corbett géan tú leit ggóil an Gaeilge táhachtach de agus éon tíimta gon an Gaeilge dú sí níos mú deisnaí ghait sa saoil ebre gur míle maithe de Eva agus daoine eile farsin géan tú ggóil an chaint róisín go leor pointí táhachtach an seo agus scoláirí na háirteiste tá nordísin ar fad táhachtach is dói. Go mé réis stohí go dtí Lísa agus an chúis go bhhailm go le réis go dtíú Lísa. Tá tú mar deir siad héis sprúchán mórhaint amach le RTE agus tá sé seo stohí dechar a chorra gona óg, but an bhana túnis le RTE an sin an pléin a ed fannacht ar fe coppla blian nó bhfuil de thuúla ar phrais níos fearr fiúháin an price ed. Rud ag an níos fearr na RTE? Tá. Dá mór. Give us going to catch the Jacker or father and Senorita. Well, took a in the lad, come on. Was she showing rod as though ní minic in is víns duine ag fannacht fos céine ar fásaí in níos nó agus tá sé sin léirethe agam hena hain go mé bog ar timppla. Tá mé dúrcéis ongoing contract so meas an go bhaine mé ar fá písa agus tá mé ansásta ongoing contract agam den chéidir le blianta agus go bhfuil anáis is doch just an fuisiú sin agam fú láthair tá sé go jazz hanne saoil freelancer lom chomá ba fú láthair tá sé go jazz meas contentára a agad. So cá bhís agus sé socha an rud le RTE chomá tá mé héis boga hanna hain an RTE de rud éigen go hilas go homlan ag so dhéanamh ví sa radio cuid mór den am sin an inis tá mé sa telefís agus okay, nuair bhí mar ar an ollscoil a Latin rita bhí mar pléile radio Lata, bhí mar pléile telefís daoine eile bhí mar pléile sin hirir seoirt agus gachar le agus ceap mé gcónaí go mén ag díú ar an radio, so chur mééis mó ama isteach sa radio nó aird isteach sa radio agus inis go mé sa telefís hééis blianta has radio tá ag fellm agus ag fellm gach ile lá tá irid rólanna agsúla sa telefís irid kind of níisina begus sa telefís gur féidir go Japan agus fiú hain an RTE tá cartlin olbhór an RTE tá tá kind of post mar tá Kevin go sé I gceanna a cuasí fellm agus a dtí mar sin tá just tá an taobh gréán de le a bheith gobar na sí vigilénas gachar sin tá save taobh man ho síalta an tá éad rudí éagsúla I détá a bheith déanamh tibistig the RTE. But cá bhés I mean beidir go narrowing career go homlan. Nílas agam, déach sé sin thorlú chomá ach tá mé ansásta a bheith le chlár goig go fú láthir an RTE agus bheith ag fellm níos mó faoin telefís agus
Tabbadig fel fi leharbig is Kevin Choma and well me hin comparison to ag din of nísmó real or mojo mobile journalism agus a bheit din of the phone agus ru bit anúsá gan is Somalia go féidir rud chin chunagar ar the phone agus her so agus mar so bheit gúsá reach an technology ag bug vi makes me sheer an gead being a biagane ar an osscoil agus vi mar gúsá mini discs agus recorder more music ach inis gur féilen gahin or the in an phone keko skipi is arians or the o na technology that agus gahi just a bheit fel magoni so gach chance go mech nadir fumsa but like aber dinne a bheith gobar initial mobile journalism or a brand new in a rudi sin gohfuil tá sais réimse omlá nua an sin ó heh TikTok ó heh ábhar chothú do síhanna ar lína agus gachas mar sin agus scoil sé sais tá airnal nua ann inis chomá leis an gná na gná man mas má le na man tradiisiúnta tá réimse nua ann do chuoine chomá. sé antácht a bhí sémas a Caint feh an dárá rastal agus bhí lísa Caint fé inis. Ceapan nach rá, but bed tú ag gobar sa radio, just sa telefís na man, so siad a ní dárá a rastal atá gceist a chorbe ach Thomas Jacks an arge cé am a míon deisgut. Cad tú na deisna hapa agus bheith ildánach agus na skillna ar fád a bheith got. Ní féidir leat bheith I radio bháin na léanta seo, ní féidir. No telefíse bháin. Níl post na mar sin ann. Ja, agus nach ein pointe stohi go na miklin ógatá géistecht go gahatú ilskillinni go gahatú go leorskillinni ved skillinni kainte, skillinni skrifneachta, skillinni lárithe, skillinni léirithe. Catú ved the jack of all trades agus gúil sin héimetí scandáin hocochtas lei sin nach go gahatú ven an pór do rím agus rúda cín stifriúlí an chola lá. Caint agus stoi an job Thompson job Lánarmse agus nús lísa chuú chomis sé buan sa saorann sin freisin so mis me hé delighted stoi ag Jorbally goil an goil mu ná goil sammanis kid bheits a siúlam fe gopa blian le comité ach is stoi maid leis na sigélannaí a lótún sin agus bheit an múscilnaí opú difriúlíanana tá tú caiint sé rudí skillannaí foiime, skillannaí technoireachta, láú léadú skrief agus rud sin le goá bhéimiid na bhí muide snacht was James agus gléise faoi ré chugus a dhéine áit cheart go mo scriptan leis op minnig. Ach bheit ná freisin agus is skill ítach Harbh táhachtach agus cean gan PC cóirde I bear thug tuam réomhnaréise agus níl na derrma go brachaid ví tú tímó an chluine agus bhí me hééis tosaí ag chlár be. Agus ní sémas rutsan ní sam céim le a lá seo ach bhí mu stéréchama agus bhí net is los faoin script dé a bhí mar léomh chuskipaí. Na ráhád ach íochtú sechamas rá a sochtéirt láud níos muile níl an trein na tá tíochtta de hí agus sin rud is dói hagan a ceachta agus fós tan deallar a gúnaí I dhéobh skipaí. Brahead ma bhí na brean so a glogs mar oh my god kam críoch nó ag leabhar sé hían ní an do les kam bheith imi can héad den bheith takeisteach nó heb a héine agus sin skill hagans le cleachta Dearmid lá sémas sin rámicht agus ru níos túis agus bhí mé héá sa rámicht freisin go máscail agus in sin freisin le me go an rámichtta áúil an seo go seige fao láid go agus is rudí é sin na hagans a man rudí be go dhémas a scoil in nús ráíocht ar nús díspóirecht rud stabla mór díspóireachta in scoil an alma mater teag sé mas a bhharrta le scoil chum sé hiran ar gar roa agus na scoil an éagsú ná an éagsú lo má tá san an do lá legan cum an díspóireachta cum an ráíochta rudí be go dhéine an nún sanál, má irtar isteach a chlá radioú agus gunhaach sa scoil nó sa máscoil nó hefrice a hain. Fioch le rudí mar be mar sinna mar is intasart cechaí a bhuiocht tú an smuoine se rud cinn haineach lumsa dhéine na bheith me go amach sa siad. Scainlumm na chu me steach sa radio dostach I forman table a han mar Harlingse agus an difrich a hagan sé chuine in dhémocht na mléanta agus ní mar ní mé
brenn Ray Kennedy an RT Guide tacht ní mé Ray Kennedy na in mór ach is mal am ceap bhfuil aú take orm inimach na lénta agus goháin tú cleachta ach agus bór geiste an rééis cleachtaí an smástrucht lé agus lé ríist dochfuil lé de chud PC tá scríb had mat dohort go wannig cin telle Europe sin goid chuhéine chud anyways ach an rud ekimse agus goáid mar chuid mór gon job am mar chláracht na medíh na nuochtta agus chupáchi láid agus amantí tú scriptní a hánig weil láid wannig cin telle is scríb denna cin telle no tá se sin go bragus ní lochtta ber na scriptnation ach caihatá sa bheit ná iad a chur i do chuí héin agus freisin óhéilge bheith ceart crín ceart ó híh do gailge ho agus sin rud mór so mata tusit in na gailge ag másca mat na gailge san alsca agus ruí mar sin be tú tuairt leat skillanna gramadí be tú tuairt leat skillanna commerceáid is méid agus go méid tú léh scriptnaí agus rudí so tá dá mskil especially mata tú gal isteach an gailge as me mes go gailgus bear an tunis ach má hain túisteach gúirtí creaúach do gailge tá an skill sin haar táhachtach gomachtach chuid scriptnaí crín ceart agus siile agus an ceart caiinte bheit agus sin rud if you an cuiú faoinear homsan an haint meisteachsa in RT dosach radio agus láir tusa láir se bed Chinese túisce gomach techt láid mahanat agus I ríist sin rud a hagens le cleachta I ríist dráméocht díspáireocht cleachta do chu gail gin le a cardde agus e se haar fad so is skill ní ein skill aháine catú lán trailer skillan í bheit le gan tú gaidim sa gréiltuach nó sa cuasí commerceide agus tegan se le cleachta. Tá ceartta go agus tá miocht garóid mar donnach an seo deirg sé le tá crinnis teanga an táchtach agus má tá daine géiste le seo gur bas scunna lá réir iad agus go gailge den scothcha ach tá gailge níos fearr testáil le creaaltóir so bí a gobar de chud gailna agus níl me géirigh bheith mar bhúntóir ach tá sé sin táchtach agus má tá tú géirigh fias a chur tú gailna te go galibh te go oscail an galibh déan an cuasa dhéanaan tú hain agus sin beag ceir bhlína got ag caint as gailge agus a bula le daine agus déanamh agus a crothú Clark an go fémar bhí á dhéanamh ag lísa agus is as cúnta an lúde so tá sé sin táchtach an deise áil dit gailge álam is cuioin lumsan ar bhí mise in ma bhachléin agus nar a dag mé an óscoil ceap mé well bhhalm obaráil sa chu go caiig mé fiasa chuma chu gailna agus thosaigh mé ag rointí le daoine gur caintóirí dúchas a chiad sú le rud amach é bhuí agus John Walsh bhí mar a caint faoi beidir nach le daoine ceart iad le bheith rointí ach bhí siad anmhá ag gailna de agus rinne sé sin anmhachas comsa. So cad tú deis a chuirt dit hain fias a chur ar de chuigna agus rud eile a bhla marrá tá daoine áirthe tá Harbheith techniúil agus tá seanna gomar ar chémas agus is duine techniúil é agus tá sé gomach chuige agus tá daoine eile ar nós mis nachhfuil sa chédul sios níl sé éasca gom bheith ag agur hort nó rudí mar sin ach cad tú bheith gan a bheith fatach fé sin cad tú bheith croga bheith fáineach tuigh sé taréis a gahabhama bed tú an ann na rudí seo dhéanamh ná bíoh imníirt muna bhfuil sé a go cóéasca agus atá sé ag daine ar nó sémas tá sé sin táchtach gan a bheith ní tú cean go sa síach an edit Dúnach mar go háile muid is a gomersáid agus rudí ní hé go cean síos le céim ar bháin na hagus agus an dá letter sin iad a anm hééis ce blian nach chaig go ní hé go tú ceanlí síos le commersáid. Ní hé go tú ceanlí síos gailge nó le béle nó le Frankis nó leidsin nó heb a hain.
tá du ná agus íorchéimi agus tá samsa daoine fiána ví rang ganíon de linne nachhol gosí commeráid inis tá sé de múna tá cover go hólachtaí mór le rá tá an edit bailí difriúir díach mai an tusa céim bhhain le X nó le Y. Ní go bhhaine tú leis ní se hímpel do winnéir mar dera gon chodé go hí. Tá tú ná le pléir a cin teile má haní le le leis nó le technolicht hol muid technolicht sa commeráide ach is dói nach chomuid beidir chomén agus tá sémas sa plé leis is agus cóhéic an éitefrise agus na fólam agus rudí ceban. So sin an talcht go bhaoine agus go scolarí idir bliana agus cógiú le séú blian freisin mar tagan sin tá ná de CEO arú i ríist agus rístelle má hogrin tú agus sé kent ho sin ar commeráid in gána lever go ihí an mo CEO na vin an artist. Sna míí dénach gon CEO chomis commeráid goil agus gonne op sin tá fós be pléiles go brahéisisin. Vector humsa goíon daoine a dul dro an Ghairm a bhalo a dhéanamh agus ní leanan na Ghairmacha ar fad níos mó nó 2 bliain nó 10 bliain ar bhéad ag sin aithríonn daoine go Ghairm eile nó béidir go mbeadh sé congracht an Ghairm díreach roimhe sin nó béidir go mbeadh sé go thomláin difriúil. So ar bhealach cad tú bheith oscailte Ghairmacha éagsúla a dhéanamh le linn de héal Ghairma agus tá sé sin táchtach agus ar bhealach tá fálam crí lár sin an passion tágam hen ach tá sé Harbh táchtach. Tá, san ceartta de Kevin. Well, má smáile éanaar a gítá géisteach éanaine darmiclín atá líne inne agus tá míle fáilte rúb. Breanna ar híomh na hallscoile agus ar híomh an acadamh an Ghaeilge agus an Chommeráid agus tá puinte anhabhachtach bháil a dhéanamh faoin géim sin chéar bliana tainte déanann tú taithí éibre rud atá anhabhachtach le cleachtúirte ar gairt agus tá Ghaeilge mar chud lár nach sin chomá achas fiúa gúil an obair fracticúil gúil an chéim practicúil mar níl chola chéim practicúil agus tá sé sin táhachtach. Mar occail scaid a héimus tu me go dtí sé bar fad tá miclín na géisteach beidir atá lá a cóirle. Cean chóirle bh chaite go bhiclín óga tá smaoinúir a gomaráid, smaoinúir a griltrach telefíse, radio agus ar an Ghaeilge inneo agus atá gar a tróid. Ceir tal le ráit lo. Yeah, it's happened to bin an rud agus is actually rud an orite tá mis a hí brand ar stoffe tíocht staach a gwine ogel a rins le 16 nó ans go chud a smú agus lair sémas níos dúise ar chumid sta nach a bhar dúspáir mu brand mar ans agus stof mar sin nach ní hin an síle bheits an sa hin ar bh si ag an osscoil an céad eile ach sem rud aháin ar na orite ní bheith an aspa taíach go bh techniú le agus hééis brand rins go potréaltaí agus stofánig go staach an seo a rin 16 nos gwine óga itá tafad Somália a gúsáid súm agus a gúsáid an strála bh ligad tá muide staí a fólam faoi lá bhealach agus a gúsáid a mójo. Is ionach an rud tá sé do bhád chun cíar na rucha se go dtí sin agus an scin Jacob. But it's a thresh de ceist tá aonatá síach go sna meán dearan á dúirt faoi go cínte ach go mórmór a bhar nach bhfuilíonn staí aon sóran le sem méid a féidir le bhaint amach. Ó híomh na Gaeilge tá dearan a mata síma sin chunne lethe because tá neart sin sin but agus is cínta an oscail sí neart doirseoit chamá cena mat an símad chuineal leis an Ghaeilge agus an Ghaeilgead. Ach rud bháinna dearan agus heapan chamid tréimhseo cupísin dá canta canta prinnes na Ghaeilge agus mar sin agus tá se Harbh táhachtach ach ceapan go se Harbh táhachtach rá chamá cena nach ceart go aine druggal a bhar a bhhéigeart ná tá Ghaeilge betha couple focal fiú Laudi agus úsadí agus choú le go bégan sin because bín fatas a roioine ceapan warintí go le lair úsadí nuair nach chuid de lí mar na teann téach is á an couple focal na rud a bit sin nach chuine an bhéh. Ná nachil se. Cearta de héimeis cearta ar fad tá sé sin táhachtach go leir le daine agus tegann si gur ar a chéad agus níomh na ní tógiú nó Cúisleáin. Lísa cén chóirla bh chaite go riine óga tá breanúir agus gágad múnteirí Ghairm seoireach agus múnteirí go generalta agus príomhdí scailnaí.
Well, is toch tá ag géirí leir fao rudí practicúla, right? Mar is toch sin an téma atá ann, like, you know, tá cuasaí ann nach bhfuil go practicúil sin, tá cuasaí eile tá níos practicúla, agus nas nó gúil an táhacht a bhaint leis na scileanna practicúla. Déan cleachta ar bheith caint le daoine, agus déan cleachta ar bheith ag peochasús an fón agus a caint le daoine. Agus é nó éis go bhí daoine ag brethir WhatsApp íon daoine brethir riomhfuist agus rudí mar sin ach ní bhuaithí tú freigar níos scioppaí ná bheith peochasús an fón. Os sé an dechar ar gine agus níos fearr fós tá tú in ifig agus tá tú géirí gar daine té chuig an desk. Tá sé rilí dechar gine nórá nuair tá tú seaadós chomach nuair tá tú caint leir an bhón. Tá sé an ééis go nórá le email agus tá sé an ééis go nórá WhatsApp. Agus braham is toch braham le daoine óga inis bhín fetíos ar chu gléanana a dhéanamh agus catú go le dathíir sin agus naréise an tréála chur thosa arine nervhí mar ag déanamh créile beo agus chomáile sin nervhí mar ag déanamh na scrúdathe ó chuh radio de agus nach raibh cad gona bheith beo ach bhí aon chlár omláin nach chuir le chéile agus má tá tú an ann léir duine agus íochach a chur athú aglah omláin dhéanamh ar nóscór aglah agus nach mééis sé go in éon áit, then is féidir leat, you know, éon duine a bheala le éad dhéanamh, you know, so tréáil an a bhathe ann a bheith caint le daoine ar an bhón. Bhí in an clóscríomh go scioppaí. Ceannas na scileanna is fearr agus is úsáidí atá agam ná a bheith an clóscríomh go scioppaí. Agus déan cinnte de rud agus déan cinnte de a ríist. Sin na rudí bhain. Gur mí ma het Elise del rankin dútí tá bhd níos mú lúpol sa síl ebrine agus tíine a pucha obair Edenrob agus Ellenrob agus tá Fellenrob an ceartta fadad del tá sé sin fíornéach go deo. Hé muis ce hála teit go rií ógad tá géistecht agus go múnteí. Is dóin agus ní sin can sar le cóirle hórteach net ach an cóirle amach léise grodam agus cóirle ná tu rudí sa síl rút agus gera rud gera dhéanana bhaintach agus má san hí lís caiint ar bóthir má ná na bóirí an na hímpla leis agus an amachchatí bheile agus híocht ag rud tá sa gera dhéanana más lónómála. You know, fá bailach le rud tá tusa a ggéir dhéanana. Tá múntaí gaiim seoireach agus tá múntaí you know, go generalta semánca agus vín pléile ábhar le agus léchtúí agus tagascóirí agus mar sin de i dhéras le, ok, duna seo nó duna seo nó duna seo ach is sé rud atá bhfuil sí metan agus bhfuil dochraí an. Is táhachtaí agus is céirte bheit leannacht. You know, lo mention níos túisce go ná rasam an áíre. Go bunúsach nar a túna ceanna cid a bhí me geirí dhéanana, bhí me geir alimúnas, me geir as na Guardies, bhí bhí ní san bhí ólach talbhíocht a hí an CEO an bhí commerceáides, bhí gcuilgus, bhí níos cin rudaí ach lean an rud bhfuil sí meta an agus lean ceanar me lean míon do chraí ceapain agus sin rud just táhachtach agus tucha constaí tucha bachannaí tála rudí do híal beidir go persantanú go profisiúntanú hebhíce a hain ach luanúmáil a bheith na bhór tucha tú go dtíon rud tú geir dhéanana. Bhfuil mis duna rud tá me geir bhéanana tá mar atá agus martá glís agus ag sémas man bacaint. You know, agus fellan job i radio na gohéach do nu ag creaaltar a chumsa. But ag an nám céanna jabaní har chéad lob. Agus tucha tú faoi dhéidir hir na rééis gotí an rud tá tú héna geir dhéanana. Agus ná chuireach duine best oplet. Gotí ná fá ran mis an radio agus ní me má caiint. Mu se. Ja, agus cé go gapach daoine áirithe go tú as bheabhar ag dinner rud éigent is cuma má tá sé gur ré dhéanamh duine, you know. Mas mín le obair na man fémar táráte ag lísa hena agus daoine eile caiitúirmí a bheith got tú bheith go muinean tú tanmhas bula le daoine agus obair le daoine agus tá sé sin Harbh táchtach agus an cóirle mecha gom do riine ná bí ag obair bí ag cruthú ábhar ein
ein slí gur féidir leat. Mas féidir leat rudí a chur na man sosialte gene má thugan aine cuiire dit fear chlár gene agus fána móig tú a sin annachhuid agus tuairg sé deistit áil amach well an iann se seo chum nó an winnig mé tanhas agus is antahí é sin agus an sin so de réir mar atá na man fé láthair Mas rud é go stricham tú fithe aber agus muna bhfuil ein rud génta guts na man le rin se sin nachfuil sima guts na man go puinte áirithe so bí a gobar bí a cruthú stuff an stuff is mó gean atá go tain so tá sé Harbh táchtach passion a bheith got agus bheith leannacht na rudaí go bhfuil sima got antu. Agus I Kevin sinrod níá ná ó bhí muide an allscoil nach chunéid agus tá rudí háring ó fiúan na bhí muide an chós cumarsáide céir rábí de scairde ag misisiach agus ní an neidir sin béim fiúan mójo tam sin lá se per móide tuisce mar just ní hen se an ach ní se cho forbar agus ní se cho farne agus tá san ná an isisiil agus tan fón tá ná neidir bíonna leis fón agus le agus YouTube just is féidir an stop a chruthú le bhón agus is féidir le alum connasan stuff a dhéanamh le YouTube just chuirteach an rud a bhla a dhéanamh agur thug nó ein rud eile apáil agus Jenny. agus sin rud mór eile freisin cé nach chuil tú bailach duna chlá radio agus bhí mu caiint fao seo lehanana hir sa stáisiún mu caiint fao Spotify agus tá tú a crothú hí duine híd fearm ciléisiistans tú. Is me patrioti is sin nóíocht mai all an ggineal réim seibbrú me an tam sí am nóíocht agus rudí. Ach na rís me mosúl nó ma bhín me gemacht sá agus rudí idir sé nóíocht nó bei Spotify I gemacht am agus tá app an eile an freisin tá tú ná úsáid ach le ábhar a nó Spotify tá tú ná de stáisiún radio héin a chrothú. Le patréile tá tú ná do stáisiún radio héin a chrothú. Tá tú ná do stampa héin a choréir, tá tú ná docha héin a rá, tá tú ná Kevin FM nó Lisa FM nó Norréit nó Seamus FM a bhhanú ar an Idirlín is. Rud nach rá agus tá rudí garú chomininic, sto bin an pointe. Tá rudí garú chóisciúpaí agus tu chun lá cé bhfuil mójo stíis agus go daoine go mór is still a mójo agus go amach agus I duna rudí astab hain. Bhí óide an agus cinnta can a camerdor faoi dúirte ó bei muide as obair inis marall ar mójo. Agus gotí pizza tá ceirrtaige. Ach chun lá go mé rud a cinint fiú níos farbartha na mójo an. Fiú an cúpna sé go bliantochan ní an er sin kainte ar rud bhfuil muide in is sé. Rud nó Zoom nó YouTube. Léana hin ní ah chumach ar Zoom. Agus tá go dahiir. Agus an rud germ se nar bhíim se a tréá léirethirí an ortí an rud a germ se lá nó an rud is táchtaí ná má tá tosaigh déanamh chlár nó má tá tú gobar ar chlár. Caiit tú rudí a chruthú námioch ceann a goháin gur tosa a chrutha iad. So caiit siad a bheith go muineann si nach néonthach aine eile an job céine. So más rud é go bhfuil gachtain é déanamh an job céine agus is cuma má tá lísa gobar ar gláir sin na má tá duine ag an eile gobar ar. Well ní fiú de lísa teachtar obair a chorbe muna bhfuil a stíl héanacha muna bhfuil a chuid tuairmí héanacha. So smínig ar sin cadíad de thuirmí héin chunas gur féidir le do far san tacht a churs na chláracha agus tosaigh leis na rudí gur féidir le tosnú lo si sin na man sosialte fé láthair. Ok, Brianna fácamide in sinna dearn ó híhama héimus Lisa héimus agus Kevin tá me anhásta gur se bliin tá Jen Henson chuirte ítach lísa chluiste le caint fí mójo
agus úsáid an rohan agus na Harvard tá a hagan na sa víns cruoch agus an cearta fada gin síntaach í chluistel. Tá me anhródúil as mar siúr ar scolare chevan ní ar scolar lomhú agus cóleací lomhúar bhealach. Bhí se go hálainn a bheith an bhór goideachta agus famuid an focail scaid ag Kevin. No. Binné, no, binné, binné, no, ní pe mag go raibh an focail scóir go.